Дӕ бон хорз, Тима. Салам дӕ, Тиона. Абон тынг хорз бон у, ӕмӕ зӕрдӕрайӕ. Афтӕ нӕу, Иона? О, раст дзурыс, Дима. Фӕлӕ мӕн абон фӕнды, ӕмӕ нӕ адӕмы базонгӕ кӕнӕм нӕ скъолайы цард ӕмӕ историимӕ. О, тынг хорз. Мӕн дӕр фӕнды. Дима, цӕй ӕмӕ не скъолайы кӕрты иуылдӕр рӕсугъд бынатӕй байдауӕм. Уый та кӕм ис? Махӕн не скъолайы кӕрт иуылдӕр рӕсугъд у. Ӕз дын ӕй ныртӕккӕ равдисдзынӕн. Кӕсыс, нӕ цӕргӕс, ахӕм цӕргӕс не скъолайы ӕмӕ ӕндӕр никӕмӕн нӕй. Цӕй рӕсугъд у, цӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕргӕстӕ рӕсугъд у. Фӕлӕ мӕн фӕнды не скъолайы истори иу радзурын. Дима, скъолайы истори тынг хорз у, фӕлӕ уал нӕхи не мбӕстӕгтӕн базонгӕ кӕнӕм. Базонгӕ кӕнӕм. Абон ма не скъолайы историимӕ зонгӕ кӕны иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Дзеранты Дмитрий ӕмӕ дӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Джиоты Яна. Махӕн не скъола хӕссы Советон Цӕдисы хъайтары ном Къобылты Константины фырт Сергейы. Уый райгуырди дыууын дыккӕгӕм ноябры 1915 азы. 1945 азы ацыдис хӕстмӕ, уыдис советон тӕхӕг. Хӕсты рӕстӕджы раппӕрста дыууын авд знаджы тӕхӕгы. Уымӕн йӕ девиз уыди «Ӕз равзӕрстон арв». Дима, мах абон фӕнды саразын экскурси иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы. Фыццаг дӕс азы не скъола цавӕры уыдис, уый тыххӕн адзурын. Хорз хъуыды у, Иона. Уӕдӕ ахизӕм мидӕмӕ ӕмӕ афӕрсӕм скъоладзауты. Уӕ бон хорз, фӕсивӕд! Чи йӕ зоны, не скъолайы дуӕрттӕ фыццаг хатт ӕрбайгом сты, ӕмӕ чи уыди фыццаг директор? Тынг хорз. Иуӕндӕсӕм скъолайы истори байдыдта 1970 азы. Уӕд фыццаг хатт нӕ дуӕрттӕ байгом сты бирӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Фыццаг коллектив, фыццаг директор Константины фырт Никъалаимӕ байдыдтой сӕ профессионалон куыст. Фыццаг азтӕ бахардз сты организацион куыстыл, уымӕн ӕмӕ алцыдӕр байдыдта ногӕй. Уӕд фӕзындис фыццаг ногдзауты ӕмӕ фӕскомцӕдисы организаци. Фыццаг хатт фӕзындысты ахӕм бӕрӕгбонтӕ, куыд фыццаг сентябрь ӕмӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Уый фӕстӕ, цалдӕр азы фӕстӕ директор сси Никъалайы чызг Любовь. Уый уыдис куыстуарзон, сӕрӕн, хъаруджын сылгоймаг. Фыццагӕй дӕр ын уыдис хӕс, цӕмӕй ахуыргӕнджытӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ныййарджытӕ уый куыстхъом коллектив. Уыдис хӕсты ветеран, Советон Цӕдисы хъайтар ӕмӕ уымӕн уӕлдайдӕр хъус дардта хӕстон-патриотикон хъомыладӕн ахуыргӕнинӕгты хсӕн. Стыр бузныг. Георги, ды та нын кӕй кой ракӕндзынӕ? Ӕз та ракӕндзынӕн ӕртыккаг цыппӕрӕм директорты кой. Наликъоты Любӕ фӕивта ӕртыккаг директор Сикъоты Дмитрийы фырт Отар. Уый афоны скъола уыдис культурӕйы къона. Скъолайы уыдис зарыны къорд ахуырдзаутӕй, кӕцы иста хайад ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны автономон областы нӕ, фӕлӕ ма уыцы афоны ӕнӕхъӕн Гуырдзыйы республикӕйы дӕр. Ӕмбӕлдта-иу алыхуызон фестивалтӕ ӕмӕ конкурстӕ. Нӕ ӕртыккаг директор аивта цыппӕрӕм Тасойты Захары фырт Ефим. Уый уыд домаг ӕмӕ принципиалон лӕг. Куыста, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕна скъолайы цард. Тынг хорз. Бузныг. Марат, ды та нын кӕй кой ракӕндзынӕ? Ӕвдӕм директор уыдис скъолайы сси Пӕрӕстаты Никъалайы фырт Лаврентий. Уыдис тынг хорз ӕвӕрӕг. Йӕ тыхтӕ радтон, цӕмӕй скъуыддзаг кодтаиккой алыхуызон проблемӕтӕ ӕмӕ тыхджындӕр кодтаид методикон куыст. Тынг йӕ хъус дардта ахуыргӕнинӕгты хъомыладон куыстмӕ, цӕмӕй ахуырдзаутӕн уыдаид алыхуызон хорз фадӕттӕ. 2008 азӕй фӕстӕмӕ не скъолайы къухдариуӕг у Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Субаты Григорий Ческюза. Стыр бузныг дын, Марат. Диана, ныр та дӕу фӕрсӕм. Кӕй куы нӕ ракӕндзынӕ? Фӕндзӕм директор Дис Гӕззаты Дзеранты Энверы фырт Валери. Уыцы рӕстӕджы куыста математикӕйы ахуыргӕнӕг Лалыты Лаврентий чызг Изольда. Уый разамындӕй канд не скъолайы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы фӕзынд фыццаг информатикон кабинет. Ахуыргӕнинӕгтӕ зонгӕ кодтой ныртӕккӕйы домӕнты программӕтимӕ. Йӕ уроктӕм-иу ӕрцыдысты ӕнӕхъӕн Гуырдзыстоны ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырады министр дӕр. Уыцы ногдзинады тыххӕй фыстой газет «Заря Востока» фӕндзӕм октябрӕй 1985 азы. Ӕхсӕзӕм директор уыдис Дзеранты Абрамы фырт Мухар. Уый уыдис интеллигентон куыстуарзаг. Ӕрмӕст хорз уроктӕ нӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ ма раст фӕндагыл ӕвӕрдта ахуырдзауты ӕмӕ ахуыргӕнджыты методикон куыст дӕр. Иоанна, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ не скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ скъолайы истори тынг хорз зонынц. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, Дима. Скъолайы азтӕ баззайынц адӕймаджы хъуыдыйы, куыд рӕсугъд, хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмӕт азтӕй. Алкӕцы рауагъдон дӕр ссары йӕ царды фӕндаг. Се хсӕн вӕййынц ахуыргӕнджытӕ дӕр, дохтыртӕ дӕр, алыхуызон бӕрнон бынаты кусджытӕ дӕр. Уыдон нӕ мадзӕлттӕм дӕр арӕх ӕрбацӕуынц ӕмӕ не скъолайӕн сӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнынц. Иоанна, Ола не скъолайы ахуыргӕнӕгтӕ лӕууынц ӕмӕ сӕм бауайӕм ӕмӕ сӕ афӕрсӕм. Саламат. Сымах та дзы кӕйты дзурут? Джызурын депутаттӕ. Тадтаты Анатоли, Джусойты Константин, Медойты Анатоли ӕмӕ дохтыртӕй кӕйдӕрты дӕр дохтыртӕй кӕйдӕрты. Уыдонӕй дӕр ма искӕйты бынмӕ. Къороты Светлана, Кудухты Валентинӕ, Кокойты Аллӕ ӕмӕ Сикъоты Екатеринӕ. Диссаджы зын сӕ кӕныс, стыр бузныг дӕ, Денис. Ды та дзы кӕйты зоныс? Парламенты цалдӕр ӕрсидтыты депутат Кокойты Тарзан дӕр нӕм арӕх ӕрцӕуы ӕмӕ нын ӕмдзӕвгӕ дӕр бакӕсы. Ӕхсины лӕг. Хӕххон фиййау йӕ фос ривӕд куы кӕнынц, уӕд нӕ фӕзары. Цон ӕрцыд нӕ фӕсивӕд, уӕ зӕрдӕтӕм цы маст хъары. Лӕджы дам бас куы басудзы, уӕд фу кӕн йӕ доныл дӕр. Лӕг сусӕгӕй куы нымудзы, уӕд нал сӕтти йӕ номыл дӕр. Хӕххон фиййау йӕ фосимӕ къӕдзӕхты дӕр нӕ фӕллайы, нӕ фӕсивӕд, кӕрӕдзимӕ уӕ зӕрдӕ дӕр куы нӕ райы. Хуыцау дын раттӕд бирӕ хъом, бӕрӕг зындзӕн дӕ хорзӕнӕг. Нӕу сусӕг хорзӕн йе цӕг ном, налатӕн та йӕ фӕсномыг. Ӕз схъомыл дӕн Уырысимӕ, нӕ сӕм фӕдӕн сӕ ныхӕстӕ, цы уайсадӕм кӕрӕдзимӕ, зӕгъӕм ма раст нӕ ныхӕстӕ. Цы дын зӕгъӕм, уӕлӕмӕ дӕр, дӕлӕмӕ дӕр нӕ дзуринаг, ӕхсины лӕг нӕ сӕфты хъӕр, нӕ фыдты фыд, нӕ худинаг. Гадза бирӕгъ ӕнгом дзуджы быдыры дӕр ныппырх кӕны, цы ма кӕнӕм, ныры дуджы ӕхсины лӕг ӕлдар кӕны. Гадза бирӕгъ ӕфсӕстӕй дӕр науӕрды лӕбурыныл, ӕхсины лӕг йӕ бӕстӕй дӕр науӕрды мӕнг дзурыныл. Ыстурдӕр ма йӕхи рӕгъау нӕ нымайы кӕйдӕр къуымыл. Ӕхсины лӕг фыдызнагау арт бандзар йӕхионыл. Ыстурдӕр ма йӕхи рӕгъау хуыздӕр хоны кӕйдӕр къуымӕй. Ӕхсины лӕг цъӕххӕрӕгау ту нал сӕрфы йӕ цӕсгомӕй. Рынчынӕн, дам, ӕдзухӕй дӕр йӕ низы кой йӕ дзуринаг, ӕхсины лӕг нӕ Ирӕн дӕр, нӕ фыдты фыд, нӕ худинаг. Сымах та же кӕйты зонут? Хацастонӕн фыццаг дзӕнгӕрӕгмӕ ӕрбацыди Джусойты Константин Хасаны фырт. Уый фӕкуыста бирӕ бӕрнон бынӕтты, ӕмӕ ӕстӕм июны 2002 дыккӕгӕм азы ӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хицауады сӕргълӕгӕй. Бирӕ азты ма хицауады сӕргълӕгӕй куыста Пухаты Эрик, кӕмӕй не скъола уыд сӕрыстыр. Стыр бузныг, тынг хорз. Кӕсыс, Сёна, дыууӕ хицауады цардор нӕм ис. Куыд размӕцыд не скъола? Не скъола тынг ӕнтыстджын у. Кӕсыс, цас зынгӕ адӕм дзы рацыд. Ды та нын кӕй кой ракӕндзынӕ? Афтӕ ма не скъола фесты бирӕ зынгӕ спортсментӕ. Джиоты Арсен, Битеты Зауыр, фсымӕртӕ Лолоты Вадим ӕмӕ Лолоты Генӕ. Хъӕбысӕйхӕцӕг, майор, Европӕйы чемпион ӕмӕ легендарон тренер Тедеты Джамбулат. Дима, ӕртыккаг уӕладзыг дӕр абӕрӕг кӕнӕм. Чи зоны, уым та ныл чи амбӕлид ӕмӕ нын не скъолайы историйӕ цы радзурид. Тынг хорз хабар. Ацыдыстӕм. Иона, Кобылаты Митаринава тынг хорз зара ӕмӕ йӕ офӕрсӕм. Искӕй зоны зарӕггӕнджытӕ? Афӕрсӕм, Дима. Саламат. Тимур, искӕй зоны зарӕггӕнджытӕ? Вода. Кӕй ты зоныс? Мӕн фӕнды радзурын оперон зарӕггӕнӕгы тыххӕй Джиоты Ингойы. Уый уыдис легендарон рок-группӕ Бонвӕрноны солисткӕ. Ахуыр кодта Мӕскуыйы институты. Мӕскуыйы уагъд цыдис конкурс ӕмӕ уыдон ӕхсӕн райста хайад. Стӕй йӕм фӕдзырдтой Миланмӕ ӕмӕ райдыдта театры кусын. Ингӕйӕн йӕ бӕллиц уыдис, цӕмӕй ирон адӕймаг лӕууа Ла Скала театры сценӕйыл ӕмӕ йӕ бӕллиц сӕххӕст, йӕхӕдӕг дзы зарын райдыдта. Тынг хорз, стыр уыдзӕн. Дима, цӕй ныр та азилӕм кабинеттыл. Ацыдысты. Бахизӕм хими ӕмӕ биологийы кабинетмӕ. Бабонтӕ хорз. Елена Ильинична, химийы кабинеты куыст куыд цӕуы? Кабинет химии у нас и биологии оснащен всеми необходимыми наглядными пособиями, таблицами, реактивами. Мы проводим все практические лабораторные занятия. У нас есть интерактивная доска, что позволяет проводить постоянно и открытые уроки, аттестации, то есть в полном объеме. У нас есть также и наглядные пособия. Вот. И я считаю, что уроки у нас проходят достаточно интересно и активно. Дима, нӕ республикӕйы тынг цъус и нӕлгоймаг ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ не скъолайы кусы иу Людвиг Леуаны фырт. Ныртӕккӕ цӕуы урок. Цом ӕмӕ йын йӕ хъуыдытӕ базонӕм. Чум, бахизӕм. Уӕ бон хорз! Не скъолайы куыст куыд уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ цӕмӕн равзӕрстат ахуыргӕнӕгы куыст? Ӕрмӕст не скъолайы куыст нӕ, фӕлӕ скъолайы куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ахуыргӕнӕг куыст уымӕн равзӕрстон мӕ. Куы ахуыр кодтон дӕр Сохъанай скъолайы куы ахуыр кодтон, нӕ ахуыргӕнджытӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты. Иу фылдӕр та цыдис мӕ зӕрдӕмӕ историйы ахуыргӕнӕг. Йӕ куыд нын ахуыр кодта, ӕмӕ история дӕр бирӕ уарзтон. Равзӕрстон история. Ахуыргӕнӕгӕй кусын байдыдтон. Уарзын сывӕллӕттӕн, кӕстӕртӕн нӕ истори амонын, цӕмӕй зоной нӕ Иристони история зоной, ӕрмӕст Иристони история нӕ, фӕлӕ ма зоной дунейы история дӕр. Фӕкӕсут, мӕнӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕй. Уыдонӕн куы нӕ хъуамӕ адӕймагӕн йӕ сӕ цӕмӕй бацамона хорздзинӕдтӕ. Иона, ныр та бахизӕм физикон ӕмӕ информатикӕйы кабинетмӕ. Бахизӕм. Уӕ бон хорз! Илона Эндрисовна, базардамӕ куыд цӕуа скъолайы кусӕг? Ӕвӕццӕгӕн, алы ахуыргӕнӕг дӕр йӕ размӕ ӕрӕвӕры хӕс, цӕмӕй йӕ урок сараза цымыдисон ӕмӕ мидисджын. Ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕтты зӕрдӕ райа, уый тыххӕй махмӕ не скъолайы физикӕйы кабинет ис нырыккон технологитӕ. Арӕх фӕразӕм опыттӕ физикӕйы урокыл. Ныртӕккӕ уын ацы урокыл дӕр равдисдзыстӕм иу опыт. Абон нын у нӕ тема индукционный ток. Алан, рахизмӕ ма нын равдис, цы у индукционный ток? Нымайынӕй зӕгъ, цы у индукционный ток? Индукционный ток гуманитар цы ток фӕзыны, уый. Ага. Германӕн фӕзынын кӕны индукционный ток алцырон. Махӕй разведкамӕ кӕнӕ апрель хиндӕг магниткot megkevaszkenemet. Обама равдисынӕй мӕнынджы фӕзынын кӕдок. Афтӕ я базмӕлын кӕн, базмӕлын кӕн магнит, афтӕ базмӕлын кӕн ӕй. Вынутай, вынысай. Выныс уартӕ дзы фӕзынди ток. Алана ды дӕр ӕй выныс? Стрелка базмӕлыди, ӕви дзырдӕуы ам ток фӕзынди. Стыр бузныг, мах дарддӕр ацӕудзыстӕм. Цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Дима, хъусыс ӕй музыкӕ кӕцӕйдӕр хъуысы? Хъусын ӕй. Цом-ма абӕрӕг ӕй кӕнӕм. Ахӕм зарядка мах скъолайы никуы фӕмбӕлда. 15 минут ӕстӕпъере минал рахизыбын сывата ӕмӕ сӕхи аивазын байдӕнц. Выдох. И поглубже вдох. Руки остались на поясе. И делаем шаг вправо. Глубокий, руки шире, не спешите. Еще разочек. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Ныр нӕ балц фенкъарддӕр кӕнӕм, ахизӕм хӕсты азтӕм. Не скъолайы рацыд бирӕ хъӕбатыр лӕппутӕ, уыдонӕй бирӕтӕ удгас нал сты, къулыл сты сӕ нывтӕ. Уыдон уыдысты Уалыты Витали, Биченты Гайоз, Гуыбаты Зураб, Нарикъаты Дауыт, Мӕргъиты Алим, Хъуылымбегты Георги ӕмӕ Тъехты Леонид. Яна, не скъолайы дӕр бирӕ чидӕртӕ ис Украинӕйы. Фӕзиан ис Элбачиты Иван ӕмӕ Къораты Георги, ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цард дарддӕр цӕуы. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи цардфӕндаг. Адарддӕр кӕнӕм нӕ балцы экскурси. Бахизӕм нӕ райдиан къластӕм. Уӕ бон хорз! Уӕ бон хорз! Гобозты Светлана Суликойы чызг, райдианты къласы ахуыргӕнӕг ӕмӕ не скъолайы рауагъд. Ӕз кусын райдиан кълӕсты. Ахуыр дӕр кодтон ацы скъолайы. Ӕмӕ мӕ тынг фӕндыди фӕстӕмӕ ӕрбацӕуын мӕ скъоламӕ кусынмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕйӕн ӕнцондӕр вӕййы, зынаргъдӕр вӕййын байдайы, йӕ сывӕллоны бонтӕ скъолайы ауагъта, уыцы скъоламӕ ӕрбаздӕхын. Мӕ мӕнӕн дӕр мӕ уарзон скъола у, ивӕндӕсӕм скъоламӕ ӕрбацыдтӕн кусынмӕ. Тынг хорз ахуыргӕнджытӕ мын уыдис. Не скъолайы директор Суботы Юза Григоры чызг уыдис мын райдиан кълӕсты мӕ ахуыргӕнӕг. Афтӕ ма скъолайы ахуыры хайады хицау Шведская Людмила Борисы чызг, уый дӕр мын уыди биологийы ахуыргӕнӕг. Тынг хорз. Стыр бузныг. Ныр та бахизӕм нӕ ахуыргӕнджытӕ кӕм фӕбадынц, уырдӕм, ӕмӕ сӕ бафӕрсӕм, уыдон та цы хъуыды кӕнынц нӕ ахуыргӕнинӕгты тыххӕй. Уӕ бон хорз! Уӕ бон та хорз! Джыккайты Рита Георгийы чызг, нӕ ирӕтты ахуыргӕнӕг. Ӕз ацы скъоламӕ ӕрбацыдтӕн 1909 азы. Уӕд скъолайы директор уыдис Гӕззаты Энверы фырт Валерий. Бирӕ нал куыста, стӕй йӕ раивта Дзеранты Мухар Абрамы фырт. Скъолайы коллектив мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдис, ӕмӕ абон дӕр нырма кусын ам. Ӕппындӕр дзы ӕз ӕвзӕрӕй ницы зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ скъолайы цыдӕриддӕр ахуыргӕнджытӕ ис, иууылдӕр уыдысты ӕмуд ӕмӕ хъарм. Ӕмӕ ӕз куыд ӕвзонг ахуыргӕнӕг уыдтӕн, афтӕ алы фарсонӕй дӕр мын уыдис ӕххуыс. Яна, абон дӕр не скъолайы Фӕлӕ директормӕ нӕма бацыдыстӕм. Куыд хъуыды кӕныс, бацӕуӕм? Цыдӕр дзы ӕфсӕрмы кӕнын. Нӕ, афтӕ нӕ гӕнӕн. Бацӕуӕм. Хорз, Дима, бацӕуӕм. Ӕрмӕст ӕй ды фӕрсдзынӕ. Бабон хорз. Мӕнӕ не скъолайы экскурси уодзӕн, ӕма дзы сымахмӕ бацӕуӕн. Не скъолайы рауагъдонтӕй сӕрыстыр кӕмӕй стут ӕмӕ нын кӕй куы кӕндзыстут? Хорз, Димон, дзӕбӕх фарстам ӕм радтай. Уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн ницы вӕййы, уӕлдайдӕр та ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй хорз куы дзура, уӕд. Мӕ тынг бирӕ сты, уыдон ерынтӕккӕ бирӕ не рымысдзынӕн. Раздӕр ма куы бафӕдзӕхстаиккат, уӕд сыл сбадтаин, мӕ сӕ фӕхъуыды кодтаин, мӕ сӕ иу ӕрымысыдаин. Фӕлӕ мӕ фӕнды райдауын ӕппӕты райдианы Зосы скъолайы куы райдыдтон кусын, уӕд нӕм уыди Къудалаты Хансиат. Ӕмӕ хӕви райста сыгъзӕрин майдан. Ӕмӕ йын йӕ аттестат дӕр уӕд сӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ зонын, мӕ мӕрхуыдта, сӕмӕ йын ӕз байзаг кодтаин, уӕд-иу къухӕй фыстон аттестаттӕ. Хансиаты аттестат ӕз куы байзаг кодтон, уӕд тӕхджын ӕхсызгон мын уыди, афтӕ стыр хӕрзиуӕг мӕм ӕрхаудта, ӕмӕ дзы стыр хъуыддаг аразын ӕз. Хансиат ерынтӕккӕ кусы нӕ университеты. Зӕгъджынӕн Бёзырты Аллӕ, уый дӕр сыгъзӕрин майданыл фӕци, иттӕг хорз ахуыр кодта. Бёзырты Аллӕ дӕр кусы нӕ университеты. Сиукъаты Залина, Сиукъаты Екатерина, чи та дохтур у, кӕм Дзӕуӕджыхъӕуы ахуыр кусын чудон та. Нартыхъоты Дина, уый та нӕ парламенты кусы, уый дӕр та иттӕг хорз нӕм ахуыр кодта. Мӕнӕ ерын та уыдон раздӕр ахуыр кодтой мӕ. Ацы фӕстаг азты та мӕн фӕнды зӕгъын Цхуырбаты Димайы тыххӕй. Иттӕг хорз ахуыр кодта ӕмӕ ерын ахуыр кӕны Мӕскуыйы. Мӕ уым дӕр ын тыхджын дзӕбӕх ӕнтыстытӕ и. Мӕн ӕви зӕгъын фӕнды мӕ канд тынг чи хорз чи ахуыр кодта, уыдонӕй не стӕм сӕрыстыр, фӕлӕ алкӕмӕй дӕр нӕ рауагъдонтӕй. Уыдон нӕ рауагъдонтӕ ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд сӕхи йеддӕмӕ тынг ниббарынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй хомбол нӕхи горӕты, нӕхи республикӕйы, нӕхимӕ босӕнты ахуыр кӕнынмӕ, кусынмӕ. Тыхджын бирӕтӕ дзы фиппайдагӕй сразу идмӕ босӕнты фсадмӕ, цӕмӕй сӕ хӕс сӕххӕст кӕной. Ирынтӕг кӕнӕм, чи ахуыр кӕны, уыдонӕй дӕр тынг сӕрыстыр стӕм, тынг дзӕбӕх бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм и, ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕдон хорз ахуыр кӕнынц, хайад исынц алы мадзӕлтты дӕр. Зӕгъдзынӕн уӕлӕ Козаты Аслан. Козаты Аслан иттӕг хорз ахуыр кӕны алы олимпиадӕты дӕр хайад фӕисы. Нырма иу ӕртӕ боны размӕ дӕр республикон конкурсы брейлингы сӕ командӕ, иуӕндӕсӕм классы командӕ райстой дыккаг бынат. Мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр Дима, дӕуӕй дӕр сӕрыстыр стӕм, нын куы ракафын байдайдзӕн, тыхджын дзӕбӕх, тыхджын рӕсугъд кафысты дӕр иуӕндӕсӕм классы сфӕнд кӕныс. Золтан мӕ нӕ фӕхудинаг кӕндзыстут, Яна дӕсӕм класс ахуыр кӕны, Яна иттӕг хорз ахуыр кӕны, уый дӕр. Ноджы ма уын зӕгъон бирӕ сты, бирӕ журинӕгтӕ сты. Мӕ золтан иос рӕстӕг сымахӕн дӕр нӕй, мӕ мӕнӕн дӕр, фӕлӕ ма зӕгъджынӕн, фӕлӕ Дзуццаты Тимуры тыххӕй уый куыд зӕрдӕргъӕвд лӕппу мӕнӕ хомӕй размӕ тыхджын хорз проект уыди, зарӕг хуынди. Ӕмӕ джы Тимур йӕ курдиат тынг хорз равдыста. цӕуы дзӕбӕх проект. Кӕсы Тимур у амонӕг у, амонӕг у. Мӕ йӕм куы кӕсын байдайон, уӕд мӕ зӕрдӕ тынг рухс кӕны, тыхджын дзӕбӕх рӕхсы. Кокойты Денис дӕр дзы хайад исы, цалдӕр дурӕвӕдысты мӕ дзы ахызти. Уымӕн дӕр дзӕбӕх ӕнтыстытӕ. Хетӕгкаты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Катай». Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, Дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзын. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕххӕй уӕлзӕххӕй кӕмдӕриддӕр дӕ тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд усы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхатт. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ӕрцӕуӕгыл дарай, тыхгӕнӕг хӕццуйӕ дӕ моатмӕ мӕт? Тыхгӕнӕг хӕццумӕ, кӕд искуы фӕндонӕй, ӕууӕнккагӕй радтай сӕрибар дӕ бар? Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕццуйӕ, куы скӕнай ӕлдар. Тыхджын стыр скъола не стӕм, тыхджын бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм нӕй, фӕлӕ нӕм чи ӕвдоны сты иууылдӕр тынг хорз. Ӕмхуызонӕй архайӕм, цӕмӕйдӕриддӕр не скъола иурон ма лӕууа. Скъолайӕн иурон лӕууӕн нӕй, афтӕ куыд мӕнӕ госорганизм, афтӕ уымӕ хъуамӕ размӕ цӕуа. Цы федтат экскурсийы, цы фенын кодтат, разумут ма мын Равдыстат нӕ кружоктӕ? Нӕ. Тыхджын дзӕбӕх кусынц нӕ кружокты ахуыргӕнджытӕ, сывӕллӕттӕ дӕр сӕм цингӕнгӕйӕ сӕмбӕлдӕнц. Маринӕ фӕндӕл сӕм цы фенын кӕнӕм нӕ кружокты куыст дӕр. Чумтыл сӕ Уый ритмикӕйы кружок. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Задиты Олеся. Афтӕ кусынц, тыхджын уарзынц сывӕллӕттӕ. Йын уыди иу группӕ, фӕлӕ йын стыртӕ группӕйы возрасттӕм гӕсгӕ. Ерынтыл иннӕ кружоктӕ дӕр фенӕм. Цӕмӕй афтӕ ма зӕгъут, что мӕнӕ иу кружок йеддӕмӕ нӕ уыди, сӕвӕм Ахӕм ромма кӕнджынӕн, цымыдисон ромма кӕсы, сымах уӕхи цӕстӕй фенджыстут. Куыд кусынц уым сывӕллӕттӕ, куыд архайынц. Куыд райгонд стут сывӕллӕттӕй ӕмӕ уӕ кружокмӕ куыд цӕуынц? Тынг хорз сывӕллӕттӕ сты, арӕхсынц, мӕнӕ сӕ куыд уынут, афтӕ коммӕгӕс сты. Цы сын раттын зодони, уымӕ зӕрдиагӕй ӕвналынц, аразынц ӕй. Мӕ сӕ куыстӕй дӕр зӕрдӕ рухс кӕны. Визигони ныв кӕнынц. Мӕнӕ сын арӕзтытӕ дӕр и. Уӕртӕ сӕ куыстытӕ. Тынг хорз куыст кӕнынц. Мӕнӕ хойдӕр нӕхион стул, сывӕллӕтты арӕзт, стул дӕр, йӕ нывтӕ дӕр, бондӕттӕ дӕр афтӕ. Сӕ хъӕдырмӕг станоктыл ыздыхт у, сӕхицӕн лобзиктӕй ролик кодтой. Иннӕ нывтӕ сӕ уӕлӕ кӕд уынысты, уыдон та визигонийӕ сарӕзтой. Тынг рӕсугъд сты. Чомутерен акӕнджынӕн спортзалмӕ. Ма фенын кӕнджынӕн тхэквондо кружокы куыст. Тхэквондо херен кусы дыууӕ азы бӕрц. Фӕлӕ йын ис тыхджын бирӕ ӕнтыстытӕ. Ацы сывӕллӕттӕ уже хайад исынц ерысты нӕхимӕ нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн республикӕйы дӕр ма Дзӕуӕджыхъӕуы дӕр амӕй размӕ уыдысты мӕ призон бынӕттӕ бацахстой. Тащаем немного. На свисток делаем степ. На свисток делаем. Выручаем. Стойка поменялась. Другой ногой. И. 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 Цель моя. Без команды, без свистка ничего не делаем. Тащаем просто хлопушку. Хлопушку тащаем. И те, кто бьют, они постоянно на готове. На старте. Как только команда свисток, сразу бьем задней ногой. Стойка поменялась. Сразу бьем задней ногой. Вперед! Хорошо, вперед! Поприветствовали. Гүнай! Жумей, встали! Стоять! Начинаем, начинаем стоять. Как делаем все? Успеваем! Сывӕллӕттӕй фунджай уже удысты сборты дӕр мемӕ удысты фолия Шӕгат Ирыстоны джах рождысты сборта дыууӕ ходжы соревнованиты удысты дыууӕ мӕнӕ хом интӕкӕ чи кусы чуднӕй фыццаг бынат ӕрцахстой, иннӕтӕ призовойтӕ ӕртыккаг дыккӕгтӕ. Мӕнӕ бынтон ӕрӕджы нӕм бынат республикӕ уыдис ӕмӕ уым дӕр мӕнӕ сывӕллӕттӕ чи кусынц, уыдонӕй дыууӕ фыццӕгтӕ уыдысты, иу дыккаг, дыууӕ ӕртыккаг. Мӕ тынг ӕхсызгон у, сывӕллӕттӕ скъолайы кусынц сӕхиуыл, афтӕ зӕрдӕбынӕй, сӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Дима, уӕдӕ мах абон разырдтам нӕ иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы цард ӕмӕ историйы тыххӕй. Нӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрфӕндыд, цӕмӕй не скъолайы къӕсӕрӕй рахизой хорз рауагъдонтӕ ӕмӕ Ирыстонӕн сомбонӕн у ныфс. Мах абон сарӕзтам экскурси. Нӕ зонын, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕви нӕ, фӕлӕ мӕн зӕгъын фӕнды хӕрзӕхсӕв. Алы бон дӕр хорз хабӕрттӕм кӕсут.